Tere kõikidele kaksikute tähtku just sündinutele kaksikud. Vaatame, mida räägivad kaardid teie juulikuu energiate kohta. Vaatame, mis ootab teid ees positiivset. Millised on need energiat, mis toovad teile positiivsust, millises sfääris, millises kontekstis. Ja vaatame üle ka energiat, mis on vastupidi negatiivsed. Mis on need energiat, mis on negatiivsed ja kui te nüüd mööda neid negatiivseid energiaid lähete, siis siin saab olema viide sellele, miks te võib-olla edasi ei liigu, ei muutu teie olukorrad nagu paremaks ja teie situatsioonid. Et hakkame kohe vaatama. No ongi muutuste aeg teil. Midagi teie elus lükkab teid edasi, liigutab teid edasi, sest teile on tekkinud mingisugune rahulolematus. Teil on tekkinud mingisugune emotsionaalne, ongi nagu mingi emotsionaalne väsimus. Väga suured muutused toimuvad teil juulikuus. Muutused on tõesti globaalsed. Muutused on sellised, mis hakkavad väljenduma teie edaspidistes elus, kas järgnevates kuudes või koguni ka järgnevates aastates. Muutused on väga tugevad. Ma näen väga palju lõpukaarte. Siin on väga palju lõpukaarte, aga ma ütlen teile kohe ennetavalt ära, et siin ei ole selliseid lõppe, mis teile peavalu, muret ja masendust ja sellist ebameeldivat tunnetust tooks. Ei, siin on pigem vastupidi. Ma näen, et teil on mingisugune, siin on kokkuvarisemine täielikult. Siin on totaalne, kardinaalne, täielik muutus teil toimumas. Täielik. Midagi vana lõpeb ikka kardinaalselt ja hakkab uus. See on see, milles te olete olemasolevas, milles te olete juba pikka aega sees. Olgu see ükskõik, kas see on teie suhe, milles te olete juba väga pikalt ja mis ei ole teile nagu enam emotsionaalset rahulolu pakkunud, mis pigem nagu frustreerib teid. See võib olla töö, milles te olete kogu aeg muudkui jätkate ja teete ja osalete ja on ka selline emotsionaalne küllastunus siin, et siin on seda näha. Et ühesõnaga see protsess, see tegevus, milles te olete, mis käib teil minevikust juba, käib, siis sellega tulevad siin suured muutused. Et igav teil see kuu küll ei hakka. Et teie nüüd öelda ei saa, et te saate igavleda juulikuus. Mõelda, et elus nagu midagi ei toimu. Elus midagi ei muutu. Seda teie kaksikud juulikuus öelda ei saa. Siin on täiesti uue eluetapi algus. See eluetapp võib olla kogu eluetapi, ta võib olla tööalase eluetapi, karjääri, protsessi, mingisuguse tegevuse, suhte, ükskõik mille. Kõik sfäärid on võimalikud, igas võtmes. Igaüks teist teab täpselt, milles siin jutt käib. Et väga sellised kardinaalsed muutused on siin näha, väga kardinaalsed, väga tugevad ja kaardid teil soovitavad, et aitab sellest, milles te kogu aeg olete, lähete, teete, tuleb teha.
etapivahetus, tuleb minna muutustesse, tuleb minna uuele tasemele, järgmisele tasemele, teisele tasemele. Väga positiivne on muutuste osas see kuu teile, väga positiivne. Ükskõik millised muutused tooge sisse, see võib olla muutused, need võivad olla muutused garderoobis, need võivad olla muutused elamisega seoses, perega seoses, ükskõik kus, ükskõik millises sfääris eluvaldkonnas, muutused on teretulnud ja te lähete sinna muutustesse sellepärast, et tegelikult teil on nagu iseenesest, on kõik nagu, teil on see piisav olemas, aga see ei ole see, mida te tahaks, et siin on nagu näha mingisugust, siin on nagu näha mingisugust sellist vähe, nagu ikkagi nagu selline vajaka jäämine, ikkagi selline rutiinsus. Ja see kõik hakkab teid juba kuidagi nagu natukene nagu häirima, te muutute natuke nagu kapriisseks. Te tahate ise neid muutusi väga tugevalt, ma näen, väga tugevalt tahate. Et ega asjata siin lähiminevikust juba ma näen, et siin on mingisugune situatsioon, kus teie jaoks on nagu olnud mingisugune tunnetus või on see reaalselt ka juba olnud, et te ei taha enam nagu milleski, mingisuguses protsessis või kuskil osaleda. Siin on olnud selline tunnetus ja kõiges selles tulevadki muutused. Kõiges selles on väga positiivne teha muutusi. Mida kaardid teile nagu negatiivsest aspektist ütlevad, on see, et vältige riski. Risk on see, mis teid segab. Kui teil seisab ees mingisugune risk, kui teil seisab ees mingisugune teadmatusse minek, siis see on teie jaoks suure tõenäosusega läbikukkumine, see on teie jaoks kaotus. Eemaldage oma tegevustest riskiformaat, riskifaktor. Ja see, kui te midagi ei kontrolli, kui te ei valmista end millekski ette, vaid tormate lihtsalt pea ees vette, ehk siis lähete riski peale välja, alles nagu sündmuste käigus hakkate probleeme lahendama, asju lahendama, lahti mõtestama, vot see on kaotus. Selline käitumismudel on teie jaoks kaotus. Et te peaksite nagu minema kindla peale välja, läbimõeldult välja oma muudatustesse, oma tegevustesse. Et ühesõnaga negatiivne energia ütleb, et välistage absoluutselt igasugune risk. Välistage igasugune teadmatus, ma lähen, ma proovin, ma ostan, ma teen ja siis ma vaatan, kuidas saab. Et see ei lähe kuidagi kohe üldse. Et ikkagi on vaja ettevalmistust. Samas on kaardid ütlevad ka teile seda, et minge muutustesse, et kui te nüüd midagi ei tee ja muutustesse ei lähe, siis saatus teile ka midagi ei anna. Muutustesse tuleks minna, aga sellest tuleks ka ise osaleda aktiivselt. Need on muutused sellised, mis võivad puudutada ka kõige väiksemaidki asju, nagu ma teile nimetasin, kuni globaalseteni välja. Muutused võib olla teie toitumusharjumustes, muutused võib olla teie garderoobis, muutused töö juures, muutused suhetega kellegiga seoses, et ükskõik millised. Need muutused on positiivsed, need muutused on absoluutselt valutud teie jaoks. Et need on nagu sellised edasiviivad muutused, sest te tegelikult nagu midagi täiesti lammutate ära.
või toimub teil juba see, et midagi on nagu, siin on täielik mingi vana mudeli, vana etapi, vana tsükli, vanade harjumuste ja mida iganes nende nagu täielik lammutamine. Minek muutustesse ja minek uude etappi, uuele tasemele. Et siin on absoluutne lõpp, mingisugune absoluutne täielik lõpp ja täielik nagu muutusesse, uue algusesse minek. Või siis ümberformuleerumine, et siin on nagu väga tugevalt, aga palun ilma riskita. Teadlikud minekud, teadlikud tegemised, teadlikud otsused ja nii edasi. Riske ei ole absoluutselt teie sõber juulikuus. Igas formaadis. Et jah, ma näen siin väga palju lõpetamise kaarte, ma näen siin 2, 4, 5, ma näen 7 lõpetamise kaarti. Siin on kõik, miskit lõpeb kardinaalselt, millegagi teete kardinaalset lõpu ja kappate selle nagu uude. Et väga huvitav, siin on, minu meelest on teil siin täielik selline täielik ümberformuleerumine juulikuus, täielik. Ja just nimelt lõpeb see, mis on teil rutiinne, pidevalt kogu aeg, ühtemoodi, ühes taktis, ühes rütmis, et see kuidagi lõpeb. Aga see te ise tõukate ennast sinna ka, sellepärast, et teile tõesti nagu see rutiinsus, see üheülbalisus, see üks ja sama ja see asjade kordumine ja see mitte muutumine, see on teie jaoks muutunud nii kurvaks juba, et te nagu ei näe elu ilusamat poolt selle pärast. Et siin on jah selline tunnetus, et te olete oma elus praegu nagu mingi väga tugevas pöördepunktis ja läbite väga tugevat transformatsiooniperioodi, väga tugevaid muutusi. Midagi, nagu ma ütlesin, lõpeb täiesti ära teie elus, jääb minevikku ja see on, suure tõenäosusega on see, mis teid nagu võib-olla piinas, võib-olla juba kaua aega, mida mis see on, ma ei tea, aga see, mis see lõpeb, see ei ole midagi sellist, millest teil oleks kahju vabaneda, millest te ei tahaks vabaneda. Vastupidi, see on just see, millest teil ei ole kahju, millest te tahate vabaneda. Ja seda teate ainult teie, mis see teil on. Võib-olla on see mingi vallandamise otsus või raskete suhete lõpp ja see ei olegi tegelikult tähtis. Tähtis on see, et see vaevas teid, see piinas teid, see ei meeldinud teile, see rikkus teie tuju, kõik seda moodi. Ja nüüd lähete oma elus teise etappi. Nüüd lähete oma elus teise etappi. Ja julgege, olge tubli ja julgege välja näidata see, mis teid seda, mis teid ei rahulda. See, millest teil on, ma ei saa öelda, et oleks nagu vähe, aga pigem on siin kõrini. Et pigem on siin kõrini, pigem on siin selline, pigem on siin kõrini, et siin ei ole tunnetust, et on vähe. Ja te vaatate seda kogu aeg, seda vähe juba pikka aega. Te tegelikult tahtsite juba lähiminevikus või olete tahtnud juba lähiminevikus sellele asjale nagu lõppu teha. Et siin on mingisugune ammenduvus, mingisugune finaalpunkt on juba lähiminevikus kätte jõudnud, mingi tipp, mingi lagi, mingisugune kõrgpunkt on juba kätte jõudnud, et kust edasi enam ei. On inimesi teist, kellel olid eelnevalt mingisugused lähiminevikus mingid suuremad materiaalsed tegevused, võib-olla suuremad ostud, võib-olla suuremad mingisugused materiaalsed liikumised teie poole või teie poolt ära või pigem nagu teie poole, et ka selliseid on siin teie seas. Materiaalsustega kindlasti ei tohiks siin riski peale minna. Seda kaart ka räägib. Mis puutub veel... Te kuidagi nagu väga tugevalt
tahate kellelegi ennast võib-olla mingisugustele inimestele või kellegile ennast nagu väga nagu tõestada või käib teil mingisugune kontroll või testimis või ülevaatus või eksamineerimine või mingisugune selline protsess on. Otsustatakse teie üle või vaadatakse teid või kuulatakse teid või testitakse teid või mingi selline imelik protsess on. Ja kui te nüüd küsite, et kuidas te sellisest protsessist nagu välja tuleks, siis ma ütlen, et te tulete sealt väga hästi välja. Sest teil on nagu väga palju suhtlust. Teil on oskus inimestega nagu kuidagi juulikuus väga hästi kokkuleppele jõuda. Kõigiga. Teil on isiklik, see on see oma ilu ja oma selline silmapaistvus. Teiste inimeste poolt olete te nagu kuidagi sellise suurendatud huvi ja tähelepanu orbiidis. Teiste inimeste huvi teie vastu on suur. Teil on kuidagi nagu, teil on õiged sõnad, teil on õiged argumendid, teil on õiged tõestused, teil on õiged väljendid, teil on kõik nagu selles suhtes õige. Selleks, et ükskõik kellega mingisugusele kokkuleppele tulla. Et siin on nagu väga hästi selles suhtes. Ja teie toeks on tunnetus, kui te ei riski, kui te ei lähe hurraaga kõige peale välja, vaid märkate juba enne otsustamist ja märkate enne tegutsemist asjade mingisugust pau poolt. Vot kui te seda kõike enne märkate ja ei torma, siis te riski peale välja ei lähe. Siis on kõik hästi. Aga see, kui teil on see omadus olemas, et te ennem nagu leiate need mingisugused paupooled üles, mis võib tulla, kuidas võib minna. Ja siis te olete nagu sõiduvees, õige tee peal. See on nagu uude projekti minek, kus lähete nagu riski peale välja. Saagu, mis saab, ma proovin, eks ole. Et vahet pole, mis, kus, kuidas, aga lähen ja proovin ja teen. Ja vot siis jäävad teil need mingisugused nüansid nägemata ja tulemus on teadmata ja te ei pruugi sellest projektist rahuldust saada. Et see on siin nagu tulevalt näha. Mis te mõtlete, et kellele te nagu peate ennast väga nagu tõestama või kellele te peate või missugune nagu testimine teie üle käib või kas teil on vaja kellegi nõusolekut või kellegi luba või kellegi midagi. Te saate selle. Ükskõik mida te ootate juuli keskel kuskil circa umbes niimoodi, et te saate oma nõusolekut, te saate oma tunnustused, te saate kõik selle kätte. Et siin on näha sellist et te olete nagu võidupositsioonil, te olete tunnustatud, te olete heaks kiidetud, teil on õigus ja te olete edukas, inimesed näevad teis edu, te suudate kuidagi väga hästi ennast tõestada. Te suudate väga hästi ennast nagu näidata, esitleda. Et siin on jah väga tugevalt seda näha, et aga ükskõik, kus te ootate mingisugust tunnustust inimeste ühiskonna poolt, siis siin on teil väga tuntav edu ja võit, et siin võite sellega kohe juba arvestada. Mis teile ei meeldi? Ressurss sai täis või olid materiaalsed tehingud, tõestamised ja need asjad, millest ma rääkisin ja siin on teil võit, siin on näha. Inimesed ka, kuidagi nagu nähakse ka, et te olete mingisugusele väga tugevale otsusele jõudnud midagi kardinaalselt ära lõpetada.
midagi kardinaalselt muuta, siin on väga tugevalt seda näha ja siin ongi näha ka see teie mentaalne valmisolek millegi lõpetamiseks, millegi kokku kukutamiseks ja uude ja edasi minekuks on see mentaalne valmisolek annab teile valmisoleku edasi tegutseda. Et siin ma näen mingisuguseid võidukaarte, kes ootab mingisuguseid tulemusi oma tegevustes, suhtlustes, siis siin on teil absoluutne võit olemas, võite selles kindel olla. Et mingisugune kulminatsioon ja kulminatsioon on võiduga ja positiivne. Nii et minge julgelt muutustesse, teid nähakse, teid tunnustatakse, teid kiidetakse, te olete unikaalne, te olete võitja. Teie tegevused saavad ilusti lõpetatud, mis teil teha on vaja, aktiivseid tegevusi on kuu lõpus palju. Kui teil on mingisugune see nagu etapi üleminek toimub, siis peale seda hakkab ka teil väga tugev aktiivsus. Ja üldse inimestega koostöö on teil väga-väga hea, väga-väga hea. Et see on hea, et see, mis teil praegu nagu on, et see tõukab teid kõigesse sellesse. Et kõigesse sellesse ressurss täis, tõestamine, inimesed on siin väga heal kohal ja siin on nagu puhtalt ainult lõpukaardid reas, kõik. Ja positiivne, ma tuletan veel kord meelde, see on positiivne. Siin ei ole mitte mingisugust valu, kannatust, pisaraid ja midagi sellist ei ole. Et väga huvitav ja väga nagu selline globaalselt, kardinaalselt teie elu nagu kas mingit sfääri või mingit etappi muutev kuu. Ma soovin teile ilusat juulikuud, palju päikest, nautige oma muutusi. Siin võib teile julgelt öelda, et need toovad teile ainult au, kuulsust ja edu. Ja minge oma aktiivsustesse, te suudate oma aktiivsustega tulla ka ilusti finišijoonteni. Positiivsel moel. Positiivsel moel. Ilusat juulit teile ja nautige suve, nautige päikest. Kellel on puhkused, nautige oma puhkusi. Aga meie kohtume siis teiega järgmine kord.